Инвестици климачӗ Раҫҫей экономикин никӗсӗ. Ҫавӑнпа та унта ытларах ҫынна явӑҫтармалла. Ҫӗнӗ бизнес-проектсем вара пирӗн халӑхӑн ытлӑ-ҫитлӗ малашлӑхӗ. Ҫакӑн пирки Раҫҫей Президенчӗн Атӑлҫи федераци округӗнчи полномочиллӗ представителӗ Михаил Бабич ирттернӗ пысӑк канашлура калаҫу пычӗ. Хусанта иртнӗ канашлӑва федераци правительствин элчисем, Патшалӑх Думин депутачӗсем, регионсен ертӳҫисем килнӗ. Унӑн ӗҫне Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та хутшӑнчӗ. Инвестици хывмашкӑн тивӗҫлӗ условисем йӗркелемелле. Бизнеса аталантарма Атӑлҫи регионӗсен хӑйсен илӗртӳлӗхне ӳстермелле. Предпринимательсене пулӑшса пырасси вара вырӑнти влаҫ умӗнхи пирвайхи тӗллев пулмалла, тесе палӑртрӗҫ канашлура. Ӗҫ пырать. Нумай функциллӗ центрсем, бизнес-инкубаторсем уҫӑлаҫҫӗ, инвестици канашӗсем йӗркеленеҫҫӗ. Ҫӗнӗ ӗҫ уҫма тӑкаксене саплаштараҫҫӗ. Усси те пур. Округри регионсен валовый продукчӗ 7 триллион ҫурӑ тенкӗпе танлашнӑ. Прогноз тӑрӑх, 2015 ҫул тӗлне ку кӑтарту 10 триллиона ҫитмелле. Пӗчӗк тата вӑтам бизнеса аталанма Атӑл тӑрӑхӗнче яланах ҫул такӑр. Кӑҫал кӑна ун валли 6 миллиард тенкӗ ытла уйӑрнӑ. Анчах татса паман ыйтусем те пур. Кадрсем ҫитмеҫҫӗ, налукпа ҫыхӑннӑ саккунсенче шӑйрӑксем пур, производство лаптӑкӗсем ҫителӗксӗр. Вӗсене вӑраха ямасӑр татса памаллах. Регионсенче инвестици фончӗсем туса хумалла. Коммуникацисемлӗ лаптӑксем йӗркелессишӗн шӑпах вӗсем яваплӑ пулаҫҫӗ. Чӑваш Енре паян 300 ытла проект ӗҫре. Вӗсем 40 миллиард тенкӗ ытла тупӑш панӑ. Тӗп капитала инвестици хывас туртӑм ӳсесси кашни регионтах палӑрать. Раҫҫей Президенчӗн Атӑлҫи федераци округӗнчи полномочиллӗ представитель Михаил Бабич Тутарстанпа Мордва, Самарпа Чӗмпӗр тӑрӑхӗсемпе пӗрлех Чӑваш Енре те инвестици илӗртӳлӗхӗ тивӗҫлӗ шайра пулнине палӑртрӗ. Ҫак ӗҫе регионсен ертӳҫисем хӑйсем ертсе пынипе вӗсен опычӗ татах та паха, терӗ вӑл. Атӑл тӑрӑхӗнчи регионсен инвестици хӑвачӗ ҫителӗклӗ, уйрӑмах туризм сферинче. Пирӗн тӑрӑхри вырӑнсем хӑйсен илемӗпе ҫут тӗнчен кирек хӑш кӗтесӗсенчен те ирттереҫҫӗ. Ӗҫлемелле кӑна. Тата тивӗҫлӗ законсене ҫӗнетмелле. Канашлури йышӑнусем тӑрӑх пӗтӗмлетӳсем тунӑ. Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи регионсен паха опычӗ ҫӗршывӗпех сарма юрӑхлӑ, терӗҫ унта хутшӑнакансем. Игорь Поручиков, Дмитрий Ковалев, Николай Яковлев, Республика.